bula, ni bula. Isa. Isa. Ke warai na saqa, mo taubale ga. Da vakavinavinaka sara vakalevu vei iratou na matasere na Caucau ni Delai na Kulakula ena nodratou veimarautaki tiko vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Siga Tabu tiko mai Viti. Au kila ni sa 7 tiko na kaloko ena yakavi ni Siga Tabu. Qo sa oti tiko na 9 ena bogi ni Siga Vakarauwai vei keitou i Amerika. Vakabula sara tiko vei kemuni kece na sema tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai na ivatavata qo. Ena macawa rua sa oti eda gade sara tu ki Rotuma. Da marautaka ni da mai sota vata vakaveiwekani, da mai veiwaseitaka tiko e levu sara na itukutuku totoka ra gole mai na vulagi mai Rotuma. Nikua sara ga sa mai tavu kina na nodratou macawa ni vosa vakaRotuma. Caka sara tu ga na kena soqo mai na vale ni iyau maroroi mai Okaladi, ena Auckland Museum. Ni bula, ni bula vinaka, dou bula vinaka na veiwekani dou sema sara tiko mai na yavu i Ra, na korotubu ena yasana o Ra, Ara na Yadra, Tauaku, Cavusau, e? Vinaka vakalevu na sema tiko mai, dou bula vinaka Mereula Davetawalu, dou sema tiko qo mai Wailekutu, e Lami, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena noda sa gole yani qo ki na yasana vakaturaga o Tailevu. Ena vula o Janueri, eda gade sara tiko ena yasana o Nadroga na Vosa. Oti sa da qai gole yani ena yasana o Ba. Oti sa da qai gole sara yani ena yasana vakaturaga o Ra. Oti mai ya sa da qai gade sara ena loma ni veiulunivanua rairai totoka. E ulunivanua o Tomanivi, gole sara tiko ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Ia na siga levu nikua, eda sa gole sara ena yasana o Tailevu. Bula maleka Lavo? Bula vinaka Doctor T. Dina sara ga, sa dua na ka na nodra qoroqoro tiko mai na wekada Doctor T, ni bula vinaka na veituraga bale, na veimarama bale, na yasana vakaturaga o Tailevu. Ni vosota ni mai tekivu tiko nikua na veitalanoa me baleta na yasana oqo. Me vaka ga na ituvatuva e tavoci taumada ena yabaki qo, Doctor T, me va ga na macawa, dua na yasana, e. Ia da na raica ni mai sivi tiko na rua na macawa ena dua na yabaki. Ko sa mai nanumi na mua ni macawa ko ya sivi tiko ya, me veitalanoataki kina na yasana vakaturaga se na vanua vakaturaga o Rotuma. Ko ya ko e marautaki tiko kina na macawa sa oti vata kei na macawa oqo. Io. Sa gole ga ni Rotuma mai Viti, na Rotuma ena veiyasai vuravura. Nikua wilika tiko e dua na pepa mai Niusiladi, Doctor T. Vakamacalataka tiko mai kina e dua na italanoa ni dua na wekada ya. Na marama ya e tukuni e na tama Viti, e tina Rotuma. Sa qai rau lai marautaka vakaveitinani me rau vulica mai Niusiladi na vosa vakaRotuma. Dua na ka na noqu raica tiko, au raica tiko na nodra vakauqeti tiko na wekada mai Rotuma. Ena kena qai vakamacalataka tiko na pepa ya ni sa volai tiko na United, cava ya, Nations, e? Ni sa leqataki tiko na vosa vakaRotuma ni sa lailai era vosataka, e? Koya au marautaka, au vakavinavinaka kina na kena vakaiotaki na vatavata oqo. Doctor T, me ra tokoni ka ra vukei kina na wekada mai ratou mai na macawa sa oti kei na itekitekivu ni macawa oqo. Ia sa oti ya, sa da vakarau tekivu oqo ena yasana vakaturaga. O ratou na nodatou mataqali na yasana mai Tailevu. Se vakacava? Donu, donu vinaka. Vakabula sara tiko qo vei ratou na sema tiko mai na ra kei Australia, Laura Sue, dou bula vinaka. Tau, dou bula vinaka tale ga mai Matacaucau. Dou bula vinaka, na tuakaqu o Maika Nainima. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Matacaucau. Eda na gade sara yani vei kemudou ena siga nikua, ni sa da donui sara tiko ga qo na yasana vakaturaga o Tailevu. Dou bula, dou bula vinaka. Au sa dau kaya na qoroqoro tiko, Doctor T, na veitalanoa e caka na bogi, na kena mai yabaki dua kina na vatavata qo. Rau sureti me rua na wekada mai veitalanoa. Cavuta tiko na wekada ya mai Rewa, o Api Korosiga, na nona marautaka o koya na levu ni ka e mai vulica na vatavata. E dina sara, e sega ni da vakaqoroqoro kina na veika e yaco tiko na vatavata qo, Doctor T, but na ka era vakadinadinataka tiko mai na wekada. Baleta eda vakadinadinataka na noda vanua mai Viti, da dau cibitaka ga na noda yasana, noda koro, noda tikina, noda mataqali, e cava kea. Ia me saga me unumana vata me da kila na veika e yaco tu, se na kilai mada ga na veitikina, na veikoro. Sa dau voleka na lai yacova yani na veiyavusa, de na lakolako na dua beka na ituvatuva yani beka mai qo. Ni oti na kena raici taucoko na yasana e Viti. Doctor T, sa dara ni lako va na veivanua makawa. Dina sara. Ena veivanua ni sa bera ni ra lako mai na wekada na valagi. Se o ira na vulagi me ra mai kilai Viti. Baleta e dua na ka qori ni da na lesu tale kina me ra na rawarawa vei ira na wekada na nodra kila na ibalebale ni vaka e cavuti tiko mada na wekada, qai veitalanoataki tiko na nodratou soli na wekada mai Vutia. E cavuti kina na vanua o Vuna. Ia na gauna oqo o Vuna e sega ni kilai tu. E kilai ga na gauna e liu ni a dua na matanitu vanua ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Ia ko na ka ya vei keda mada ga na itaba oqo vata kei ira era qase vei keda. E so na ka me vakasamataki me rawa ni vakabulabulataki se vakacava. Ia, donu vinaka. Dua na ka bibi sara ga na noda vuli, me rabailevu na noda rai. Keirau a veitalanoa tiko dua na marama ni Lau ena yabaki sa oti. Mani va tiko sara qo mai Igiladi. Qai vakamacalataka tiko o koya ni o koya e marama ni Moala. E kila ga o koya na nona yanuyanu ga e Moala. Sega tale ni kila o koya na veiyanuyanu tale e wavoliti iratou, se me gole yani vaya i Vanua Levu, se me gole mai vaqo i Viti Levu. Qai mai raica tiko o koya na vuli mai caka tiko qo e mai rabailevu tale. Na qai lai kila kina na veika e kilai tani kina o Namuka-i-Lau. Na veika na manumanu era kune mai Ogea. Na veika ratou kilai tani kina na wekada mai Kabara. Vaka tale ga kina mai i Fulaga, da qai raica kina na noda vatavata ni vuli qo. Eda vuli kina meda vuli raraba kece. Kevaka o turaga beka ni Nadroga, ia nikua eda na vulici Tailevu. Vei kedatou na wekadatou mai Tailevu. Rairai na gauna oqo me tou veiwaseitaka mai na veika e dou kila tiko. Toro mada e dua na kena ivakaraitaki, so na vanua era kilai tani ena so na kakana. Se so beka na cakacaka ni liga eratou kilai tani ga kina. Qo sara ga na kena ivatavata meda veiwaseitaka, da wasea mai so na ka eda kila tu. Meda vuli kina, baleta mera kila na luveda. Au vakadinadinataka, Doctor T, na marama beka tale ga ya, na gauna sa toso kina na yabaki qo me veitalanoataki na yasana vakaturaga. O na koiledatou Nadroga Navosa. E vola tiko mai o koya e dua na ka nona kurabutaka na levu ni koro. Na levu ni koro e tiko vua na yasana mada ga o Nadroga. Vata kei Navosa. Vata kei na yacadra. Vata kei na kena semati na veikoro ya vei ira na wekada era lai tu beka, eda kaya beka era sa lai tu i yanuyanu, vaka mada ga mai na yatu Lau, vata kei na yatu Vanua Levu, e. Sa qai toso na veitalanoa me baleti Ba, sa da qai toki vei iratou na mataqali mai Ra. Sa da qai raica kina na noda veisemati tu. Na kawa iTaukei, e? Vakaveiwekani, e? Io, dina sara ga. Vakavinavinaka sara tiko, vakabula vei marama qasenivuli Losalini Batikota, marama ni Kumi, Verata mai Tailevu, qasenivuli sara tiko mai Mongolia. Vakavinavinaka sara vakalevu vei koya kei na nona itokani, Taraivosa Senicoro. Sega ni dau calata na porokaramu qo, dou sema sara tiko mai kina. Ia, ena qai sureti tiko mai o Losalini me na mai noda vulagi ena dua na siga ena macawa ka tu mai. Ia, e sa levu tale ga sa tuvani tiko qo me ra mai noda vulagi. Eda marautaka sara na qai vakamacalataki yani vei kemuni na nodra italanoa, mo ni na qai sema mai ena siga e lavaki, mo ni na qai sema mai kina. Totoka sara, vuqa na turaga, vuqa na marama era cavuisausau ena tabana ni vuli, na tabana ni tiko bulabula, na veitabana ni veika e vakavolivoliti keda. Da marautaka sara vakalevu ni ra solia mai na nodra gauna, e. Era dau vakarogo tale ga mai na porokaramu oqo. Koya au taleitaka sara vakalevu ni sa da qai mai tekivu ena siga nikua ena yasana o Tailevu. Macawa sa oti sa ra taro tiko mai so. I naita, o keitou mai Tailevu. O sara qo marama naita, keitou na yaco ya vei kemudou. E? Keitou na yaco ya. Ia qo keitou sa yaco mai. Donu. Tukutuku marautaki sara. Keitou vakatulou saka tiko vei na veidela ni yavu tabu, veikorokoro, vei kemuni kece sara na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, o ni vakarogo tiko mai na yakavi nikua mai na veikorokoro kece kei na veitikina kei na veiyavusa tabu saka yani, o ni vakarogo tiko mai na yakavi nikua ena noda tukuni, na noda veiwasei. Keitou sa vakabula sara tiko ena vuvale na Vunidilo mai Hawaii. Dua na wekada qo Mawi, donu, Doctor T, na Vualiku kei Tailevu, ka tukuna qo, naita, sa maleka vakalevu na itakitaki ena nomuni teveli ni veiqaravi oqo na Vualiku kei Tailevu. E tou na yaco ena Vualiku kei Tailevu, mataqali. Ni wawa toka mai kina na wili yani kina na veitikina kei na veikoro. Na vanua e wase vakarua kina o Tailevu, na Vualiku kei na Ceva kei Tailevu. Ia, gauna oqo karamaca sara tu ga. Sa na taubale yani, mo tou sa na waraki au mai na Vualiku kei Tailevu, e? Sa dina, sa dina. Ia, ke warai na saqa, mo taubale ga. Na matasere ya, totoka vakaoti, Caucau kei Delai na Kulakula. Kulakula, ia. Warai na saqa, taubale ga. Taubale ga. E dua na ka na ibole e tiko vei iratou na wekadatou mai Tailevu, warai na suka i muri, era dau warai na sorokoso. E vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na turaga, marama naita. Ena noda veitalanoa nikua, eda na rai mada vakararaba ena vanua o Tailevu, na veiyaca ni veitikina makawa. Oti ya sa da na qai raica mai na veitikina vovou, vaka tale ga kina veikorokoro. Keirau na cavuta tiko yani vei keda me vaka na kena icakacaka e dau yaco tiko. Kevaka e mani lakolako e keirau cavuta cala beka e dua na yaca ni koro se dua na yaca ni vanua, kerekere mo ni vosoti keirau. Keirau kere veivosoti yani. Ia kevaka tale ga e mani sega ni qai kunei se rogo beka na yaca ni nomuni koro ka keirau sega ni cavuta, kerekere ni qai vola mai. Me rawa ni da na veitalanoataka vata, me kakua ni dua me leva. E, Doctor T, daru ka o raica tiko o ira na wekada na veiyasana daru sa veitalanoa tiko kina ya. Ni cavuti na yaca ni nodra koro. Daru ka nodra marau. Dina. Se na cavuti eso na yaca mai nodra koro. E ka dina, au vakasamataka e liu na gauna i ratou o cei, o Nausoko, Isimeli Cerelala, o Ratu Rala, ni daru vakarorogo toka mai na noda veikoro. Na qai cavuti mai, votai tiko na sere oqo ena koro vakaturaga o. Dina. Sa dua na ka noda marau. Dina sara. Au vakavinavinakataka kina na vatavata oqo, Doctor T, na nodra cavuti tiko, vakabibi ni sa tekivu na veitalanoa ni dua na yasana. Na vakamacalataki kina na nodra tikina, na nodra koro, vata kei na yaca rogo ena veiyasana, na veitikina vakaturaga ni yasana oqo Tailevu, sa vaka. Ia ni kakua tale ga ni lomaleqa vei kemuni na vakarorogo tiko mai, donu sara ga Lavo. Ena macawa ka tu mai, na qai gole tiko ga mai kina o vuniwai Volo Qereti. Donu. Ena veivula, ena dau sureti tiko mai kina o koya me da mai veitalanoa ena vuku ni veiwekani ni vosa kei na vakadidike. Dua na ka na rogorogo vinaka ni nona mai talanoa o koya me baleta na vosa vakaRotuma. Se vakacava Lavo, o taleitaka na ka o rogoca? Au dua ka, au dua ka vei Vola, so ra kaya tiko, so na wekada mai Rotuma ra kaya tiko na sema kei Samoa vata kei Toga na wasa Pasifika mada. Me vaka na dau ni vosa tale ga o Pauli, e vakadikeva na vosa vakaRotuma, e. Io, o Paula na kena dau, na kena vulica na vosa vakaviti. O koya e kauta mada ga mai o koya na veitalanoa, dreta mada ga mai o koya na isema i Viti vata kei Rotuma. Au dua na ka ya au vakacibicibitaka na nona mai veivuke o koya. Sega wale ga ni yasana Rotuma, na yasana taucoko tou sa taleva mai ya. Me mai yacova oqo na yasana vakaturaga. O ratou na wekadatou na turaga bale kei na marama bale ni yasana o Tailevu. Na ka e kauta mai o Vola, ke balebale ke dua vei keda na wekada mai Rotuma, ena kaya tiko mai, o Vola sega ni levu na ka kila. Vulica na vosa vakaRotuma, kauta mai na nomu ivakavakadewa, keirau na sureti iko ena vatavata oqo. Mo mai talanoataki na cava nomu rai me baleta na vosa vakaRotuma ena veika o sa vulica. Ena sema beka mai Toga, se na sema mai Samoa, se na sema mai Qilivati, me rawa ni vakadeitaki kina na talanoa vinaka. Eda mai rogoca na turaga oqo. Sega ni cakacaka rawarawa na vakadidike. Orait. Da toka na gauna balavu e da taura, rawa ni 5, 10 na yabaki. Se 20 sara na yabaki. Dua na ka na vakadidike ra cakava tu, e. Ia, me vaka ni da kila ni sega ni rawa ni da lai vuniwai kece. Sega ni rawa ni da laki qasenivuli kece. Sega ni rawa ni da lai nasi kece. Ia, kevaka sa tiko eso era kena dau ena dua na mataqali tabana, keitou na sureti ira mai. Keitou na sureti ira mai mera mai vakamacala, baleta ni o ira ga era kila na cakacaka ya, e. Ia na macawa ka tu mai sa tiko na ituvatuva, na gauna sa na vakadeitaki kina na gauna era na sema mai kina na veiwekani ena yasana vakaturaga o Tailevu, ena qai wasea yani vei kemuni. Au nuitaka ni o ni na taleitaka sara na veitalanoa qo. Se vakaraitaka mada na mape qo, e? Sa tekivu na veitalanoa, e? Naka. Tekivu tale na noda sarava ena noda mape me tekivu na veitalanoa, e? Qo na mape eda sa dau raica tiko ena veivula, ena noda dau mai veitalanoa ena vuku ni veitikina se na veiyasana kei na tolu na matanitu e Viti. Kila vei kemuni na qasenivuli, vei ira na lalai tale ga o ni varogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, qo sara ga e dua na iwalewale ni vuli. Dua na ka bibi qo na noda kila na veivanua e tu vakavolivoliti keda, e. Me vaka keirau sa vakamacalataka tiko mai ya, kei na veitalanoa tale ga ena bogi kei Api Kurusiga, kei Peni Seru, vata kei Master Kali Vunidilo, e vakamacalataki tiko kina na kena, e vaka e dua dau malele me da lai vulica tale e dua tale na matanitu. Me vaka tukuna tiko Master Peni, da laki vulica na itukutuku me baleti Niusiladi, da lai vulica sara itukutuku baleti Australia, o Jamani, se o Javani sara. Ia na itukutuku mada ga me baleti Tailevu, e lailai mada ga na ka eda kila. Ko gona kina e dua na ka bibi qo na vuli eda cakava tiko qo, me da vuli kece kina. Nikua eda na raica kece, eda na rogoca na veitikina makawa kei na veitikina vou me yacova mai qo. Ena veikoro eda sa raica tiko ena siga nikua, e. Ia au raica tale tiko ga e so na yaca ni koro makawa au raica tiko. Kevaka mani so vei kemuni o ni rogoca ka o ni tukuna qo beka e koro makawa, kerekere mo ni qai wasea tale ga mai, e. Ia. De lakolako so na koro sa sega ni, sa veisau beka. E dua na ka e dau yaca vakalevu i Viti, e. So na gauna ratou tukuna, "Oi, qori na yaca ni koro makawa." Se qori na yaca ni neitou yavusa. E dau yavusa tu i liu, ia qo sa yaca ni koro. E so na gauna va e dau veisau e so na ka, e. Dua na ka via vakamacalataka ga vakalekaleka, Doctor T, ni toka qori na matanitu o Kubuna, e. Da kila na kena da cabori na kamunaga se na yaqona beka vakaturaga, se ni ra soqo tiko na lewe i Viti, na vei turaga bale. Na noda vanua dau cavuta tiko e liu ya, e. Vakaturaga saka i Kubuna vua na gone turaga na Tui Kaba, e. Da qai raica na vanua Kubuna, kovuta toka ya. Dua na ka da qai raica na kena sema vata na veika e biu cake qo. Vata kei na noda dau vakayacora na noda, na kena vosataki na vakamatau na noda dau veiqaraqaravi. Vakavanua na iTaukei, na wase kola i rua ya na yasana Ba, voli kina o Yasawa, o Ra, me mai yaco i Tailevu, Naitasiri, na yasana vakaturaga Naitasiri, vata kei na yasana vakaturaga Lomaiviti. Se vaka. Donu. Da vakaliuci o Kubuna, sa qai o Burebasaga, sa qai o Tovata, e. Koya na ka ga au vinakata meu vakaraitaka na kena semati vata tiko na veika oqo, e. Na noda itovo vakavanua vata kei na veika eda raica tu e matanataka tu na mape oqo, e. Dina sara ga. Ra qai tu na veiwekani, e dau tukuni o ratou na Kubuna i Wai. Kubuna i Wai. Tiko na veiwekani. Tu tale tu ga na isema vakavanua. Ena tu tale ga na nodra ibe, na nodra kakana. Era kilai tani kina, wasea sara tiko ga na noa o Api Kurusiga, e, na veitalanoa. Ia, eda na qai veitalanoa tiko, se vo tale tiko tolu tale na macawa. E, qo se qai tekitekivu ga ni noda veitalanoa, macawa ka tu mai, eda na raica yani vakatitobu na vosa kei na veiwekani, sa da na qai gole tale na macawa ka tu mai, e ni muri, na vakekeli kei na vakadidike a yaco mai Tailevu, e. Vaka tale ga kina na veimanumanu kei na veika era kilai tani kina na vanua o Tailevu. E, qo tale, da qai raica qo na bibi ni noda sarava ka da raica na mape, qo tale dua tale na mape makawa toka qo. Ia, da taleitaka ni vakaraitaki sara toka mai kina ya na yanuyanu o Viwa kei na yanuyanu o Bau. Bau vata kei Viwa. Sa qai toka qo na yatu Lomaiviti. Qori. Ovalau vata kei Matulaki. Qai toka mai o Naigani. Da qai raica qo, Doctor T, na yasana Ra tou veitalanoataka mai ya. E tekivu mai kina na ulu ni Wainibuka, e. Rau sa qai mai sema kei na Wainimala. Na vanua rau mai sema kina e toka mai na yasana kadua kina, cava qo, kina Ra, o Naitasiri, kina Tokalau. Na yasana vakaturaga o Tailevu, e. Ia, e totoka ni da raica na mape kei na veivanua kece tale ga ra veivolekati toka, e tu na nodra veiwekani makawa, e? Dina sara ga. Dina ni qai mai raica na mape me qai mai wasewase me vaka na gauna sa ra qai gole mai kina na gauna vakoloni, ia na veiwekani makawa e se tu ga. Au taleitaka kina, Doctor T, na mape qo e kauti keda lesu me vaka na vosa ni cavuti ya na veiwekani makawa, e? E, ko na ka ya era kila vakavinaka na radaka na tamada vata kei ira na tubuna era sa liu yani. Vei keda qo e dodonu me vakamatatataki tiko vei keda. Baleta da raica mada ga na yasana qo, o Ra, o Naitasiri vata kei Tailevu. Eratou veiwekani voleka sara. Dina sara. Na veiwekani vakadra, na veiwekani makawa. Veiwekani. Ena semati eratou tiko. Vaka tale ga kina o ratou na wekadatou, o ratou na mataqali mai Rewa. Dina sara. Vata kei na veiyanuyanu qo e toka na Lomaiviti. Se bera sara ni taucoko me laurai kece na Lomaiviti kece. Na kedratou isema taucoko, e. Io. Me vaka daru veitalanoataka e liu, sa bera kina na ose, sa bera na lori, sa bera na ka kece, na nodra gaunisala ga na uciwai era dau vakamuria. Koya e dau semati voleka sara kina o Ra. Vaka na veitalanoa daru veitalanoataka tiko na vula sa oti, baleta na yasana vakaturaga o Naitasiri. Na kedratou isema i Ra vata kei Tailevu, e. Dina sara. Era veivolekati, era veiwekani. Au taleitaka mada ga na nomu tukuna toka ya vei iratou na wekaqu mataqali, e? Mataqali, io. Da raica yani ra dau veikacivi e so na veivanua na mataqali. Na cava mada na kena ibalebale ya? Dina sara. E dua mada ga na taro ya, au na taroga beka ni vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ke dua vei kemuni e kila, rawa ni o ni biuta tale ga mai ra na kena ivakamacala, e? Dina sara. Kevaka e dua eratou veikacivi na mataqali, na veiwekani beka vakacava ya? Bula vinaka naitau Leiasi Radio. Dina. Ni bula vinaka turaga naitau, kila ni o ni sema sara tiko mai Australia. Bula vinaka Paula, ika ni waiwai na yala. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Sophie Veisaca, bula vinaka. E ga dua ga na taro au vinakata meu taroga yani vei keda na sema tiko mai ena vuku ni veiwekani o ni cavuta qori, Lavo, e? Io, na mataqali. Rawa ni dua mada na vakamacala kina? Io, na mataqali kena ibalebale o drau vu vata, e? E tiko na veiwekani makawa. Niu vakasamataka mada ga, Doctor T, ni vaka, kevaka mada ga e dua na wekada mai Ba, se dua na ka na yasana vakaturaga o Nadroga. Ni kilai koya vakavinaka, e kila vinaka sara tu ga na kena isema. Nona isema i Ba, nona isema i Ra, nona isema i Serua, Namosi, Naitasiri, Tailevu vata kei Rewa. Ena Viti Levu mada ga na walu na yasana. Dua mada na yanuyanu veitamera o Viti Levu, e? Io. Tu na kena veiwekani, e? Io. Sa qai tiko vei ratou na wekadatou mai Ra, eratou voleka yani Vanua Levu. Bua, Cakaudrove vata kei Macuata, e. Dina sara. E tiko tale na nodratou sema mai Ba, eratou sema mai Naitasiri, sema mai Tailevu. Totoka. Da qai raica ya na noda kilai keda vata kei na vanua eda cavutu mai kina. Noda yavusa, noda tokatoka, noda mataqali. E rawarawa kina noda semati keda vei ira na wekada na veiyasana tale. Ke dua e kaci mai, ni sa bula vinaka mataqali. O sa na kila sara ga nomu isema. Dina sara ga. E? Ni sa bula vinaka naita. Sa kila sara ga nomu isema. Dina. Ia, dua na ka totoka, e, da raica. Dua na ka ya, Doctor T, da raica na gauna nikua sa vaka ni sa mai da kaya beka curuvi wai se luluqa na noda kilai keda, e sa da mai yaco kina qo so na ikacikaci vou. Da kaya, o mada ga rogoca tiko mada ga na vula sa oti, na veivala e caka toka mai Nabua, na tikotiko mai Nabua, e. O ira na gone ya, era cava, era kilai ira tu. Na vanua era mai susu kina. Sa ratou sasaga na tabana ni ovisa mera sagai mera veivakameautaki, sa sega ni rawa. Baleta na itubutubu sa sega ni da vakavulici tiko vei ira na luveda mera vulica na veika vaka oqo. Mera ni kila na veiwekani e tiko vei keda. Dina sara. Ia ni sega ni rawa ni da mai veivala tu ga vakalialia. Ni tamata ga e veivala tiko e sega ni kilai koya. Donu sara. Se cava nomu nanuma? Donu sara ga. Dua na ka bibi sara ga ya, e, na vaka tou veitalanoataka tiko na bogi. Kei Api Kurisiga, bula vinaka noqu marama Api. Vaka tale ga kina o Master Peni Seru. Na neitou veitalanoataka sara tiko ga na veika kece e lesu tale i vale. Vale. Lesu tale i vale. Ko ga na kina au kerekere sara ga, e, vei keda na itubutubu. Na noda veiqaravi vale, na veitalanoa sara ga vaqo da cakava tiko qo. Rawa sara ga ni dou vola vakaivola, dua sara ga na nomudou bose vakavuvale. Me gole sara ga na veitalanoa, e? Io, me da veitalanoa, me ra kila tiko na gone na nodra veiwekani. Dina sara. E, baleta kevaka sa ra lako yani dua na vale me ra laki veivala. Kevaka e kila o koya, o koya e taukei ni vale ya, ena sega ni veivala mada ga o koya na imatai ni gauna. Io. Ni kila tiko o koya na vuvale qo keitou veiwekani. So ira na wekada era tiko na tikotiko ya. E, kevaka era kilai ira tiko, ena kacivi iratou na cauravou, ena tukuna vei iratou, "Oi, dou cauravou mai vei?" Kevaka ratou, ratou, "O yau, au cauravou ni Tailevu." "O vei na nomu koro? Iko kila na ka dou cakava tiko?" Io. Ia. E rawarawa ni semata na veitalanoa vaya. Ni bera na qai lako mai na lawa vata kei na ovisa, ena noda itikotiko sara ga, e rawarawa ni da walia na leqa. Ni tiko na noda veikilai. Dina sara. Ena vuku ni sema qo, e? Sema. Na vuli ko e caka tiko qo, Doctor T. Dina sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sa sema tiko mai. na itaro sa tukuni yani ya, e. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Nau Api, vaka tale ga kina o Losalini Batikota, na veiwekani vakamataqali, e, dina taucoko. Ni tiko na veiwekani, e, veiwekani voleka e tiko na kedra maliwa. Totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei tiko mai, ke tiko tale so tale na veiwekani o ni kila, era dau veikacivi na mataqali, ni qai wasea mai. Vinaka vakalevu. Qo tale e dua na mape au kunea mai, Lavo, ena nodratou website na Ministry of Rural and Maritime Development. Sa dina. Au vinakata meu wasea tale ga mai na mape qo, ni sa rokataki toka, e. Ko na veivanua ni sa cavuta mai ya, Lavo. Donu, vinaka Tarisi. Au marautaka ni ratou sa biuta sara ga mai na ministry, e. Qo na National Disaster Management. Na nodratou taqa ni veva, na kena vakauasivi na veivuke ni cagilaba e dau vakayacori, vakauasivi ni se qai oti ga qo na rua na cagilaba o Yasa vata kei Ana. Na kena sa biu na mape vaqo, e dau veivuke sara ga vei iratou na tabana cakacaka ni veivueti, baleta me rawa ni sa kilai na veivuke cava sa yaco. Sa lako na veivuke Tailevu, sa lako na veivuke beka ni Tasiri, se i Rewa. Da taleitaka qo ni toka na kena roka. Drokadroka toka ratou na noqu turaga, marama naita. Dina sa raica ni o Tailevu na kalima ni yasana levu taudua e Viti. Tamani vanua vaitamera. Raica na vanua rau cici mai kina, voleka ni rau tautauvata na nodrau cici mai na ucu i Naitasiri qo, Suva Point, qo toka vei ratou gona wekadatou mai Tailevu. Eratou gutuwa vakadua lai sema yani vata kei ra. Dina. Io, tikina sara o Sawakasa. Io, qori. Io, Sawakasa, o na Korotubu. O ni Buka. Tikina, io. Sa qai cici qo na Suva, o ucu na ko Suva Point qo o cei? O Tailevu, o lai yaco vakadua i Tomunivi. Voleka ni rau lai cavacava vata na vanua e rau lai cava kina. Io, sa na vakaitamera. Dina sara ga. O Tailevu, e? Io, totoka sara. Toso tiko ga na noda vuli, ena vakaraitaki tiko e levu na mape, vei keda na ka bibi sara ga qo, vei ira na luveda ni ra vuli tiko, ni da via nakata me da vulica na veiwekani, dua na ka dau rawa ni vakayagataki sara ga qo na mape. Na mape. Au na tosoya toka ni vakavoleka, me da raica qo, qo na mape, qo na mape ni 1953. Au a vakayagataka tiko na veitalanoa ena yasana o Ra, kei na yasana o Naitasiri, e. Ia da raica toka qo, dusia mada, Lavo, Sawakasa toka mai cake. Sawakasa qo, rau bati ki vata kei cei? Na Korotubu. Na Korotubu, na rau yalayala vata, e? Na Korotubu sa qai toka qo Wainibuka. Sa qai toka qo Matailobau. Voli ki Matailobau toka kina o Nalawa, e? Sa dina. Ena Tokalau e toka kina Wainibuka. Vaka na veitalanoa na macawa sa oti. Sa qai na Ceva kei Wainibuka vata kei Sawakasa, e toka kina na vanua, matanitu vanua qo Verata. Sa dina. Ia qo na mape makawa e liu, Doctor T, e? Io. Io. Ia na mape makawa e liu, kevaka da raica, eratou wase ga vakavica na vanua, yasana vakaturaga qo, o Tailevu, o Wainibuka, o Sawakasa, o Verata, o Bau, vata kei Nakelo. Ratou le dua, rua, tolu, va, lima. Sa dina. Ratou vakabauta ni ratou matanivanua qaqa. Io. Ena nodratou vakacakacaka eratou ena gauna e liu, e. Io. Ko ratou mai wase ga kina vakalima. Sa dina. Sawakasa, Wainibuka, Verata, ni vakasamataka ni qai mai lako mai o Bau ena 1800, ia matanitu qaqa tu e liu. O Verata. O, vanua qaqa. Io, o Verata. Io. Sa qai mai Bau, sa qai mai toka sara na Ceva kei Tailevu na tikina makawa. O Nakelo, e? Totoka. Io, vinaka, e? Io, au kila ni o ni taleitaka tiko mai na sarava tiko na mape, dua na ka bibi qo na ni da raica tiko na mape, eda na qai raica na nodra veisokayaki tu na noda qase, ni o Tailevu ni na nodratou baravi, dua na baravi rabailevu dina, e? Da raica na kena tekivu me ra vaka vakamacalataka tiko ya, qai tiko tale ga na nodratou isema voleka ni vailo mai Viti, e? Tiko na nodratou veiwekani voleka sara. Ia, totoka. Isa, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai ena veitalanoa me baleta na vanua o Tailevu. Eda raica tiko ya na iwasewase lelevu ya. Ia, o Lavo e kunea mai so na itukutuku e tiko me keirau na wasea yani, tukutuku rabailevu, e rawa ni kilai tani kina na yasana vakaitamera qo. Qo na ikalima, e kalima ni yasana levu e Viti, e? Vula i Nuqalevu, vula i Sevu, vula i cava? Gasau. Oti sa qai vula i Doi qo. Vula i Kilikili. Vula i Kilikili, sa qai vula i Gasau, sa vula i Doi. Sa oti lima na vula. Ia. Ia. Vinaka. Vosota. Ia. Vinaka na yasana vakaturaga o Tailevu. Eda kila vinaka e Doctor T. Dou bula, dou bula vinaka. Levu sara na ka e kilai tani kina ena vuku ni vakadidike sa mai vakayacori. Vakavinavinaka sara tiko vei Mrs, o, sega ni Mrs, e Miss. Se gone yalewa tiko marama naita. Au sa via Mrs taki koya, vosoti au. Losalini Batikota. Da vakabula sara tiko na koro o Kumi, mai Verata, Tailevu, e vica ratou vakabula tiko mai qo, Miva. Bula vinaka Miva, vinaka vakalevu na sema tiko mai Kumi. Sema tale tiko ga mai o naita Losalini mai Mongolia. Wasea mo koya so na itukutuku qo, au na wasea yani vei keda na yakavi vinaka nikua, e. Kena imatai ya na rara ni waqavuka, o Luvuluvu e karua. Kena imatai na tiko mai Nadi, e vaka me tukuni tiko me second largest airport, e, kena imatai o Nadi, kena ikarua o Luvuluvu. Vaka tale ga kina na nodratou wavu. E tukuni tiko qo na karua ni na port se toba se vanua beka ni vakavodo yaya. Toba. Io, o Natovi. Eda raica ya, toka i Natovi. So na ka eda raica kina ni kilai tani sara ga kina na yasana o Tailevu. Sa tiko na roro ni waqavuka, sa qai tiko na nodratou wavu. Donu. Ni vakasobu yaya. Io. Ka dina taucoko. E totoka, ni da raica na noda vulica. Dua tani tale ga kina na tauni o Nausori. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni a rogoca tiko mai na neirau a veitalanoa kei Doctor Kirsty Close. Eda veitalanoataka tiko kina na tauni o Nausori, e vaka e matalia tiko o koya ni tolu na yasana eratou mai sota tiko na loma ni tauni oqo. Na tauni o Naitasiri, na, vosoti au, na yasana o Naitasiri, o Rewa vata kei Tailevu. Sa dina. Na dua na ka e kilai tani kina o Nausori. Ia, na, ia, ia, na veitalanoa nikua, ratou kaya na mataqali mai Tailevu, na neitou tauni tale ga. Sa tiko na nodratou tauni o Korovou, sa qai nodratou tauni tale ga o Nausori, se cava Doctor T? Donu. Ia. A ka ga kece ga na ka ni veilomani. Ia, e ka e dua tani ga kina o Nausori ya, ni toka yasana ya na uciwai na Rewa, qai toka ni tai o ratou na wekadatou mai Naitasiri, gole sobu sara yani ya, sa qai toka o Tailevu. E tolu vata na yasana qarava tiko na tauni qo. Totoka. Vakacava na timi ni rakavi, Lavo? Io, na timi ni rakavi, eda kila tu na yabaki beka sa oti, eratou sa toso mai na matatimi qaqa mai na second division beka, na Tailevu North. Sa mai, ratou mai tomani ratou na wekadatou na timi ni Tailevu, e. Na dina. So sa rua tiko na timi rau qitotaka tiko na timi ni yasana Tailevu. Tailevu kei Tailevu North, raica yani ratou sasaga na wekadatou mataqali. Ratou gugumatua na kena cauravou, na kena igu. Sa ratou mai qitotaka sara tiko na rakavi le 15, e. Dina sara. Ena yabaki qo. Ia. Vica tale na ka e kilai kina o Tailevu, na ikalima ni yasana levu taudua i Viti, me vaka eda sa kila tiko, na kena umaqele e 755 na square meter vakarivirivi. Na levu ni umaqele e tiko na yasana vakaturaga o Tailevu, e. 2007 e a caka kina dua na wili ni lewe ni vanua, e kune kina ni wili lewe ni vanua ya e 64,522 na turaga kei na marama tabu saka yani era tiko se ra vakaitikotiko ena yasana vakaturaga o Tailevu. Ia. Mai na 1996, caka tale ga kina dua na wili lewe ni vanua vei ira na wekada era tiko e Nausori, era 21,645, e. Ia. Me vaka daru sa raica toka na veitikina makawa. E rogorogo vinaka dina ni da raica ni lima na veimatanitu makawa era a lewena tu na yasana vakaturaga oqo o Tailevu, me da vakasaka da sa kila, e. O Bau vata kei Nakelo, Verata, Wainibuka vata kei Saukasa. Dina sara ga. Ka dina taucoko. Ia, da marautaka sara vakalevu ni na vo ni veitauni, e. E veivanua e dua ga nona tauni, o yasana o Tailevu e rua. Sa dina, e? Korovou vata kei Nausori. Totoka vakaoti. Sa dina. Vaka tale ga kina, vakamacalataki tiko qo na koronivuli rogo, Adicakobau School, vaka tale ga kina o Ratu Kadavulevu School, na yaco ruarua e vakayaco tiko kina ya, e sema tiko ena yasana o Tailevu. Totoka, e? Totoka. Vaka tale ga kina na nodratou vanua ni susu bulumakau, kei na loba sucu levu ena vanua o Korovou. Sa dina. E, Korovou, totoka dina. Vakacava na koronivuli o Vulinitu? O QVS, e tiko tale ga na yasana Tailevu? Io, e tukuni tiko ga na yaca. O, io, io, sa. Io, na yaca. Qori vakayaca i Igiladi. O, io, okay. Vinaka. E, vinaka, vinaka vakalevu sara. Oya so na kena ivakamacala sa gole yani ya, e. So second largest airport mai Luvuluvu, kena ikarua second largest port, e, mai Natovi, O Nausori, e vanua ni sotasota ni tolu na yasana, tabu saka yani vei kemudou kece na yasana o Naitasiri, o Rewa vata kei Tailevu, na koronivuli Nadi Cakobau kei Ratu Kadavulevu School, rau sema tiko ena yasana o Tailevu. Rua na nomudou tauni, rua tale ga na nomudou timi ni rakavi. Sa yawa. Au sa via wili Tailevu ni lavo. Wili vakadua. Macawa ga qo, va ga na macawa. Wili Tailevu. Dou bula vinaka mataqali. Keitou dua ga o Vunisega. Io, ka dina. O ratou rua. Io, kemudou rua. Sa dina, o Navua, na mosi mada ga e dua ga o Navua ga. Keitou tauni Kainji qori. Io, so. Au via wali ga. Na cava qo na Lobasucu, Doctor T. Cava tiko mai o Mrs Iva Kananu Nabogi, na qasenivuli mai Namosi Secondary School. Bula Miss Iva. Io, na largest dairy farm in Fiji. Dina sara. Na yasayasa vaka Wainibuka taucoko, e? Dina taucoko, e? Ia, qai vaka tale ga, qai o ira tale ga na turaga, marama, e levu ra cavuisausau tiko na tabana ni vuli. Vinaka vakalevu naita Jone Batiwale. Levu sara na yaco ni wasea tiko mai, ena qai wasei tale ga yani, e, ena vuku ni veika e veivakurabuitaki e tiko na yasana oqo. Kevaka e tiko tale so na ka ni kila, ni biuta mai, totoka dina, totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Dua tale ga ya na kena dau mai, ra mai sarasara na vulagi ena talairawarawa. Na nodra dau mai sarava na babale. Dina. Totoka dina. So beka vei kemuni sa kila na babale, o kila na babale o? Sega mai Namosi na babale. O tu ga vei keitou na porpoise. Se na dolphin. Vinaka vakalevu, io. Ke dodonu meda veitarotarogi beka ga na kaiwai. Okay. Io, o ratou mai colo dua tani na mataqali. Keitou sa vosa vavalagi ga, Doctor T. Vinaka vakalevu, dou a bula sara tiko vei kemudou kece na veiwekani mai na talairawarawa. E dua na bolebole ka tiko mai qo, Doctor T. Io. Tukuna tiko mai na wekada mai Ba qo. O Ba e va na tauni. Oi. Io, va. Sa dina. Io. Me laurai mada, me laurai vavinaka, e? Okay. E donu tiko na nodratou wiliwili se sega? Sega, sa na donu nikua. Io, na Vula kei Tailevu, e? Io. Vinaka, vinaka. Tiko tale ga eso na veisitoa lelevu, au vakaraitaka tiko dua na gone yani i Taba kei Wing Zong Wa. Au kila e vuqa vei keda, eda qai tubu cake mai sa da raica tu na valenimudre qo. Sa dina. E Wing Zong Wa, ena lomadonu sara ga na tutu ni tauni, ko e voleka mai vaqo ena wavu, e? Io, dua na vanua e sa boi vinaka kina na madrai. Dua levu na madrai ya, ke o Doctor T? Au sa rauti tu ga na half loaf. Sa dina, e caka tale ga na gunu ti. Gunu ti. Me ti sosoko. Qai tiko na Rewa milk. Io. E sa ka kece ga sa gole tale ga i Rewa. Rewa butter, Rewa milk. Koya ko ni rau sema tiko na ratou ka tiko na mataqali qo mai Tailevu, e. E volai tiko na Rewa milk, Rewa dairy. Ia na bulumakau na ka kece e qai tiko mai Tailevu. Koya me sa veisau na Rewa dairy, me sa Tailevu dairy. Tailevu dairy. Qori, dina sara ga, ka dina. Qori. Ia, Wing Zong Wa. Wing Zong Wa, tiko tale ga so na valenikana o Elvis. Oi. So beka vei kemuni na kila toka so na valenikana. Elvis, o Tares, vata kei Gulam. Sa dina. Au dau lako vakalevu, dau lai gunu ice block tiko ya na sitoa ni Valabai. Oi. So beka vei kemuni na kila na sitoa qo, Valabai, me rau veibasai toka kei na baqe na Westpac. Sa dina. Dua na ice block sa bau gunu vinaka dina. Au kila ga mai na vo Heartbreak. Oi, sa dina. Io, ko na vale ice cream qori au kila. Tiko vinaka sara. Ia, ni o sa cavuti Heartbreak mai. Tiko tale ga so na veivanua e dau kilai tani kina o Nausori, na Whistling Duck. Oi, oi. Vata kei ratou na tiko mai Korovou na Bull and Bell. Na cava na vakaviti? Oi. Io, na vanua ni o karamaca mai. Io. O qai gole na vanua oqo me ra vakaoti kina nomu karamaca. Io, na Whistling Duck, na cava, e kara na ga, se tagi na ga, se mela na ga. Io, koya vata qori. All of the above. Sa dina. Io. O Bull and Bell, se cava? Bull and Bell. Ratou mai Korovou. Ni o sa karamaca tu mai na nomu werewere, kei na nomu loba sucu tu mai na loma ni siga taucoko. Sa dina. Mo sa taubale sara ga na Bull and Bell. Boy, vaka tale na rogorogo ni cowboy town mai Texas, qo. Lako kea. Totoka vakaoti. Koya au sa kerekere gona mo sa mo wili mada ga i Tailevu na rogorogo vinaka ni. Au sa na solia vei iko, dua na vula. Ia. Mo sa wili vata kei ratou na mataqali Tailevu. Ia, totoka dina, e? Dau rogorogo vinaka na sere mai Whistling Duck. Au dau taubale tu ga na yasa ga ni Whistling Duck, au vairuiru tu ga i loma. Ia, au rogoca ga na nodra kara na ga i kea, sega ni kara na siga. Ia. Kara na bogi. Na bogi ga qo gole voleka kea. Ia. Isa, vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai Nausori. Sa dina, totoka dina tauni qo. Ratou na veidredrevaki tiko na wekada tu mai Navuso vata kei Nakelo. Ia, ka toka qo e Mosimule. Ia. Ia, kalu na ga, kalu na ga. Sa dina, ia. Nanuma ga de kara na ga. Ia, warai ni kara, warai ni mela. Warai ni kalu. Warai ni, ia, kalu ga. O donu. Ia, Whistling Duck. Qori. Sa dina. Totoka, e, vinaka, vinaka vakalevu sara. Na noda railesuva tiko na veivanua kece qo ra kilai tani kina na tauni qo Nausori kei na tauni o Korovou. Isa, Doctor T, qo lesu tale qo i Nausori qo sa na wavu makawa. Isa. Sa oti vua, sa balavu tale ga na kena dabeitaka na wavu ya, e? Wavu ya e buli sara mai na 1937. Sa dina, sa ba dua na gauna balavu dina. 1937, qo me sa 84 na yabaki. Dua na ka nona veivuke toka na wavu ya vei ira na wekada mai Tailevu. Dina. Na kena semati, na kena vakaleletaki mai na ka qo. Au raica tiko so na itaba drau a biuta cake tiko kei Doctor Kirsty, Doctor T, ni so na waqa e liu sa bera mai na cava beka ya na barge. Dau tu sara ga na bilibili dau viri. Io. Me ra dau lako mai kina na lori. Sa ra qai vakadewataki. Me ra lele. Sa dina. E, sa. Dina sara ga, totoka. Io, qo sa toka na wavu ya, me kakalawa beka me ra dau takoso na wekada, sa mai toka e dua na wavu vou, e. Sa qai vakarawarawataka na veilako ya kei na yasana e tolu qo, Rewa, Naitasiri vata kei Tailevu. Dina sara ga. Sa qai tu tale ga na vanua ni sarasara, e, na Wailotua Caves, na qara ko era dau lai sarava tiko na vavalagi, Wailotua, vaka tale ga kina na veibari ni savu. Dina sara ga. O Natalei kei Uru. Iko sa lesu mai na Wailotua Caves, Doctor T? Orait. Au sa sarava ga na kena itaba. Au sa gole kina e dua na gauna, e vata kei na vica na turaga na wekaqu voleka, me ratou mai Wailotua. Sa dina. Naba dua e toka vei iratou na qara ya. Na keitou lai kerekere vei iratou na wekadatou na turaga ena koro. Sa dina. Me ratou vakaiotaka, keitou mani lako na sara ilavo. Sa bera na cini livaliva. Na gauna ya kau mai vica na cini benisini. Ia, waqa vinaka sara, pamu vinaka sara na cini benisini, keitou sa qai lai raiva na qara ya, e? Sa dina. Mani qara vakaitamera. Io, rogoca na gauna oqo sa lako beka mai dua na kabani sa mai talaraka me cakava kina na nona iqaqi ni vatu, e? Na vanua ya baleta ni tiko kina na vatu cule. Na limestone, e? Dina sara. Io, dua na qara vakairogorogo, e levu na kena italanoa. Io. Io. Era kila tu na wekada keitou curu sara i loma. Lai yaco na tamani qara oqo, era na weka, kila na wekada era vakarogo tiko mai nikua. Era sa curu mai na qara oqo, dua na tamani, era dau vakayacora na qase liu me nodra idrodro, e. Era dau lai drodro kina, me ra dau lai maroroi tu ena loma ni qara oqo, e. Qori via vakataka na qele na qara mai Nadroga, e, na Dina sara, io, na e, qori. The limestone, e? Io, tamani qara vakaitamera. Tu kina na wai, tu na vanua ni nodra vakasasaqa. Na vanua me ra maroroi tu kina na gauna ni leqa, e? Totoka. Io. A, dina. Io, totoka sara, e? Io, wananavu na veika da wasea tiko nikua, ni da railesuva tiko na veika e kilai tani kina na veivanua, na vanua o Tailevu, kei na veivanua tale ga e sema kina na veitauni qo, Korovou vata kei Nausori. E levu tiko na ka ena qai wasei tiko yani vakamalua, baleta qo ni se qai kena itekitekivu ga, dua mada ga na vanua meda tekivu kina. Se vakacava, Lavo? Donu vinaka. Io. Donu vinaka. Rawa ni vakamacalataka mada na iwasewase ni veitikina eso, Lavo? Io, vinaka, me tekivuna ga na kena veitalanoa oqo, vinaka, Doctor T, ni vakabula tale vei ira na wekada, turaga, na marama bale, na yasana vakaturaga o Tailevu. Dou bula vinaka mataqali. O, tu tale ga, vosoti au, Lavo, o ratou mai Matacaucau, e? Na Qara ni Namu. Qara ni Namu qori. Io, e, tou na qai wasea tale tiko yani vaka na vica na macawa, na macawa beka mai qo ni lako mo Vola Qereti. Io. Na qai tarogi mada vua eso na italanoa makawa, e? Io. Eda kila tu rawa ni wasea mai na nomuni italanoa, totoka sara vakaoti, ena qai wasea tale ga yani na Qara ni Namu. So na so tale ga na vakadidike, Doctor T, era lako mai na daukelekele, anthropologist, e? Io. Archaeologist, era mapetaka tu so na vanua ya. Io. Dina sara. Na vanua e kilai tani kina. Ni tiko na vatu culu mai kea, tiko na vatu culu mai Nadroga. E vata kei na yasana vakaturaga o Ba, e? Dina sara. Io. Vinaka. So na itukutuku ga e tauri rawa na yasana vakaturaga o Tailevu, me vaka na kena ivalavala. E wase tiko vakarua na yasana ena kena itukutuku makawa vei iratou na gauna ni veitarogi vanua. E, Doctor T, na Vualiku kei Tailevu vata kei na Ceva kei Tailevu. E, koya ko na timi ni yasana o Tailevu. Koya e Northland tiko qo sa mai vakavavalagitaki me Northland, e? E, me yacadratou vakavanua na Vualiku kei Tailevu, e? Ia. Vualiku vata kei na Ceva. Ena itukutuku makawa e tauri kina ni na Vualiku kei Tailevu e 13 na tikina. Mai na lima na tikina makawa. E sa qai wase vakarua me Tailevu na Vualiku kei na Ceva. Ia na veitukutuku makawa e cavuti mai kina ni 13 na tikina e tiko na Vualiku kei Tailevu. Ia so na itukutuku sa qai mai tauri tiko qo ni tukuni ni vica e tinika. E 22 taucoko. 22 taucoko, ia e 13 ena Vualiku, e vitu ena Ceva. Ia ni rau wili ya e 20. Ia koya na kena itukutuku eda na veitalanoataka nikua ni vica. 22, e? Taucoko, e? Ia, e sa na levu dina. Ia, na kena veikorokoro. Ena qai vakamacalataki nikua vei au mada ga. Noqu mai, keirau mai dikeva tiko na levu ni veitikina, na tikina levu ni korokoro. Sa bau dua na yasana veivakurabuitaki. Ia, na lewedra kei na nodra na veikorokoro e umani tiko. Ena yasana qo, e? Dina sara. Ia, na kena veitukutuku mada makawa, mada ga ko e tauri mai ya. Ena Vualiku ena 13 na tikina, ena ratou na 13 ya, na tikina o Bau, tikina o Dawasamu, Naloto, Namalata, o Namara, Namena, Nayavu, Tai, Taivugalei, Verata, Vugalei. Vugalei, vata kei Wailevu. 13, e? Io. Ena Ceva kei Tailevu, e vitu na tikina mai na itukutuku makawa e tauri, o Bureta, Dravo, Nakelo, Namata, vata kei Nausori. So, e vitu na tikina e tiko na Ceva, e 13 na tikina e tiko na Vualiku. Ia, so tale na vakadidike ke qai vakayacori na loma ni macawa qo, sa qai kunei kina ni e tiko tale e rua tale na tikina me mai vakacavari kina e wiliwili taucoko me 22, e? Ia, totoka dina, e levu na ka da vulica, e? Ia. Ia, nikua tale ga keirau na cavuta tale ga ena veitikina kei na veikorokoro. Au mada ga vaka ga au a cakava tiko liu ya, e Lavo? Na vula tekivu mai na vula i Nuqalevu, e? E levu sara ga na ka da mai vulica, e? Levu sara ga. Totoka dina na noda qai mai raica na, io, so na yaca mada ga ni koro. E vica na koro vakataki Nadali, e? Au sega ni raica ni volai tiko, ia, rairai a dua tale beka na yaca makawa. Dina sara. Ia, kevaka e tiko na yaca makawa ni qai vakadodonutaki keirau beka mai. Qo ko e vinaka kina, Doctor T, na ivatavata qo vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai qo. Na cava na vuna e mai veisau kina se mai lutu e dua na ka. E rawa ni tiki sara ga na noda vakadidike. Se na nodra vakadidike o ratou na mataqali mai Tailevu. Me rawa ni kila me vukea, me vakatitobutaka na noda kila ka, e. Se so na italanoa da qai talanoataka vei ira na wekada. Oi. Kemuni a cavuti Buretu se Bureta? O, ni vosota, Buretu. Buretu. Buretu, io. Au wilika tale mada. Buretu, io, Dravo, qo na Ceva kei Tailevu, e? Io. Buretu, Dravo, Nakelo, Namata, vata kei Nausori. Io, to Bureta me. Sega ni Bureta, io. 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 Sa na ore vei iratou nomu turaga mataqali sa ratou vakadodonutaki kemuni tiko mai. Donu. O Sota Leslie vata kei, e? Io. O Seta vata kei Naitalo Salini, e? Io. Io. Nomudou turaga mataqali qo, dou vosoti koya. Noqu qai lai cakava noqu vakamatanigasau. Kere veivosoti mata. Io. Io, e, io, Buretu. Vinaka, vinaka na veivakadodonutaki. Vinaka, vinaka. Dou vuli kece tiko, totoka. Io, totoka. Io, isa, totoka. Vinaka vakalevu. Toka sara tiko na noda vuli, e? Au mada ga dua na ka na levu noqu marau. Dina sara ga. Ni levu na ka au mai vulica. Levu sara noqu itokani mai Tailevu keimami vuli vata, keimami veitokani vata na gauna ni vuli, e. Na noqu sa qai mai vola tiko na yaca ni koro. E vaka, vakanananu lesu, tukuna, isa, na cauravou qo o Lemeki, keirau vuli vata, cauravou ni Bau. Kila vaka me sa qai lesu tale tiko mai vei au na noqu vakasama, e. Dua na cauravou o Lemeki Koroi, au rogoca ni sa vakacegu. Keirau vuli vata mai Nabua. Cauravou ni Bau. Gone tagane yalovinaka, mamarau, ganena o Anareta. Eratou dau tiko mai na housing mai Nabua, mai Mid Road. Ena vakarorogo beka tiko mai na ganena na Io, Anareta. Io. Io. Vakabula sara tiko vei Anareta. Donu sara ga, io. Vinaka vakalevu. Io, na kena imatai sara ga, tou sa na wilika yani qo, e? Na wilika na tikina vata kei na yaca ni koro. Na tekivu sara ga na tikina o Bau. Tikina o Bau e tukuni ni 17 na koro. Sa dina. 17. Io, mada ga e vaka e ka vou vei au, ia. Kevaka e so tale beka era na qai via wasea tale beka mai so na kena itukutuku, e. Rawa ni o ni qai wasea tale ga mai. Na rawa ni veitekivu mai, Lavo? Io, na tikina o Bau eda sa kila e levu vei keda, eda sa kila vinaka na kedratou icavuti vakaturaga, vua na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu, e. Se vaka beka gona kena icavucavuti, e vakaturaga saka i Kubuna vua na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu, e. Ia. E na matai sara ga ni koro, na koro vakaturaga o Bau, eda kila vinaka, sa qai tiko Soso, o Lasakau, o Namuka, na koro i Vau, sa qai tiko na koro o Viwa, na kedratou icavuti vakaturaga na koro oqo. Vakaturaga saka vua na Roko Tui Viwa. Sa qai tarava mai na koro o Ovea, dou bula vinaka na wekaqu mai Ovea. Sa. Ia. Vatoa, sa qai tiko na ikaciwa ni koro o Waicoka, na ikatini ni koro o Cautata, dou bula vinaka na wekaqu, na koro vakaturaga o Cautata. Tubu ni koro ni Kalou. Koro ni Kalou. Bula vinaka. Sa. Na kena ikatinikadua o Vatani, tinikarua o Dromuna. Eratou mai Kaba. Io. Io, isa, dou bula mai Dromuna. Io. Dou bula mai Vatani, sa lesu sara mai na koro ruarua qo. Io, sa qai tiko na koro qo o Kiuva. O kila na nodra koro na turaga na Prime Minister na noda vanua o Voreqe Bainimarama. Io, na kena icavuti ya o Natena, vua na Roko Tui Kiuva. Sa qai tarava yani na koro Muanaira, sa qai o Naqele Damu, sa qai ka16 ni koro Logani, sa qai vakacavara na kena ka17 o Natila. Dua na ka na 17 na koro. Dina sara, e? Io, totoka. Kevaka e so na koro e lutu tiko beka, se so na ka ni qai taipataka mai, e? Na noda veiwaseitaka tiko na 17 na koro ena tikina o Bau. Sa dina. Sa dina. Binibini koro levu qo, e? Io. Kena ikarua na tikina o Namara, matai sara ga ni koro e ono na koro e tiko kina, na matai ni koro Naisausau. Nodratou icavuti vakaturaga ki vua na turaga na Roko Tui Veikau. Koro tarava na Koro Levu, Matamaivere, Tubalevu, Naikawaga kei Nakalawaca. Sa dina. Isa. Da dau rogoca tu ga levu na koro qo na Walesi. Da rogoca tu ga, sa rogoca, da rogoca tu beka na so na qaqa ni sere. Sa dina. E? Ia, totoka sara ni da rogoca so na yaca ni koro, e? Naka. Isa. Naka, katolu ni tikina, Lavo? Io, na tikina vakaturaga Nausori. Na kedratou icavuti vakaturaga na mataqali o ratou mai na tikina Nausori. Vua na turaga na Ratu. Wili kina na koro o Nausori, Vunimono, Nadali, Oi, Nadali tiko. Verata Wailevu, Naduru, Molituva, Namono. Dina. Vitu na koro. Wow. Vei ira na wekada era tiko na veikorokoro qo. Keirau vakabula saka yani vei kemuni. Na veituraga bale, na veimarama bale. Na veikorokoro kece qo, e? Io. Da kila da dau lako Nausori, da pasitaka na koro Nausori, Vunimono. E? Tou raica tiko Molituva, e, ni Molituva, e tiko dua na nodratou koro makawa, e vei iratou mai Kuku. E, o Kuku. Kuku tiko kina dua na tavalequ, vakawati tiko i Kuku. Sa dina. Io, Kuku e wili Bau. Ia, o raica tiko macala na kena ituvatuva qo, e? Kena iwasewase. Io, Molituva. Kevaka e dua e kila na kena ivakamacala, rawa ni qai wasea mai, e? Ia. Baleta e so qo e de rairai lutu tiko beka e so, keirau na wilika mada ga na kena ko sa tiko qo vei keirau, e? Kena ikava, na tikina o Dravo. Tikina o Dravo, na kena icavuti vakaturaga i Navitomi, na turaga na Tudrau. Na kena koro tarava na Isogovau, o Naila, Mokani, vata kei Maumi. E, vakabula sara tiko vei Mere, Mere, e, Qio Dravo. Au kila ke tiko beka mai qo o Mere, ena koro ni Sogovau, loloma sara tiko yani vakalevu vei kemudou mai na koro. Naka. Sa dina, kalima ni tikina, ena veitalanoa qo na mata, e rua ga na koro. Da raica tiko na tikina vakaturaga qo. Kedratou icavuti vakavanua, vua na turaga na Cobua, na turaga na Roko Tui Namata. Na kena koro na tikina Namata, o Raralevu vata kei Namata. Sa dina. E, ia na kena ikalima. E, se vo tale tiko qo e vica. Tamai Lalalevu. Tikina o Nakelo. Io. 17 na koro. Io, tikina o Nakelo. Sa dina. E, 17 na koro. Kena matai ni koro qo i Nauluvatu, vakaturaga i Rara o Nakelo, ki vua na turaga na Tui Nakelo. Vica na koro e tiko qo. Kevaka e so na koro e cavuti cala tiko beka yani, qai vakadodonutaka mai. o Namuka Vakali, o Visama, o Tumavia, o Moana, o Naluna, o Vutuvo, Waikete, Namalovau, o Vaturua, Nasilai, o Nakaulevu, Anitioki, o Kalili, o Nukulau, Vunivaivai, vata kei Vadrai. E? Isa, Vunivaivai. Dou bula vinaka mai Vunivaivai. Dou bula vinaka tale ga mai Vaturua kei Waikete. Ni bula, ni bula vinaka. Isa. Dua toka na macawa mai qo, na qai wasei beka e dua na italanoa ni valu mai Nakelo. Se na Nakelo War. E dua tale ga na ivalu qo e a volai sara ga vakalevu vei ira na vavalagi. Sa dina. Ena nodra gole mai, e? Totoka. Totoka. 17 na koro ya, Doctor T. Tamani na lalevu. Wow, sa dina. So na wekada qo dra kana nodra mai veimarautaki tiko na nodra veiwekani. Isa. Ia, da raica tiko na nodra mai sota. Vinaka na mai sema vakaveiwekani vatavata qo. Me da veilomani vakalevu, me guilecavi na COVID. Isa. Ia. Dina sara. Na kavitu na tikina, na tikina o Nuku, e tolu na koro tiko kina, o Natogadravu, Naselai, vata kei Natovea. Na kedratou icavuti vakaturaga, na turaga na Tui Nabou. Sa dina. Isa, ratou beka na tikina qo, ko tiko kina na rara ni waqavuka, e? Sa dina. Kevaka Losalini Batikota, ke rawa ni vakadodonutaka mai, e? Io. Io, kila ni o ratou na tikina o Nuku. Ni o Naselai ga ratou toka volekata toka na rara ni waqavuka. E? Dua ga, au taro tu ga yani ke dua e kila, qai rawa ni wasea mai, e? Kawalu ni tikina, Lavo? O yau na cavuta yani. Donu. O ia kawalu na tikina o Tokatoka. Vitu na kena koro. Sa dina. Kena imatai o Nabitu. Kedratou icavuti vakaturaga i Naceruku ki vua na Tora Dreketi. Na koro tarava o Vuci, na nodratou icavuti vakaturaga i Navirourou ki vua na turaga na Tui Vuci. Sa dina. Katolu o Draubuta, kena ikava o Lomainasau, kena ikalima o Vanuadina, kena ikaono o Nakaile, kena ikavitu o Vanualevu. Isa, au kila ni o Draubuta na nona koro o na turaga vuniwai. Doctor. Doctor Nayacakalou. Na ia, Rosiate. Rosiate Nayacakalou, e sa mai vakacegu. Io. Sa mai vakacegu tale ga na nona yaca. Ko dou lagasere, dou wiliwili. Io, sa leqa. Sa dina. Leqa mai Amerika. Eda vakasamataka, Doctor T, o Doctor Rosiate Nayacakalou. Na matai beka ni taukei me da kaya e vakarawata na koro ni vuku ni PhD, e? Ia, ena tikina vakaturaga ya. Dina sara, Tokatoka, e? Tokatoka. Na koro Draubuta. Naka. Na kaciwa ni tikina o Buretu, e lima na koro e tiko na tikina vakaturaga qo, na kedratou icavuti vakaturaga, vua na turaga na Naibati, na turaga na Tora Naibati. E lima na kena koro, Buretu, o Matainoco, Nabouciwa, Naivakacau, vata kei na koro Daku. Sa dina. Io, Daku qo dau kilai tani tiko na nodratou iri, e? Ko na iri ra dau kilai tani kina o ira na marama na talitali. E vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemudou na marama ni Daku, ena nomudou tutaka tiko na rairai vinaka kei na maqosa ni nomuni dau tali iri. Totoka dina. Dua na veivakadodonutaki ga lako tiko mai qo, vinaka vakalevu vei ira na wekada era veivakadodonutaki tiko mai qo ena tikina o Tokatoka. Na ikavitu ni koro sega ni Vanua Levu, o Vanua Dina. Oi. Ia. Vanua Dina. Io, Vanua Dina sa tiko qo i cake. E vei? Vanua Dina qo. Vanua Dina, Nakaile. Io. Vanua Levu, io, me qai ra qai vakadikeva tale mada, e. Io, de dua beka na koro makawa. Io, sa toka ya. Wilika tale mada na veikoro qo, na tikina o Tokatoka, e. O Vanua Dina sa tiko rawa. Io, Nabitu, o Vuci, Draubuta, Lomainasau, Vanua Dina, Nakaile. Io. Ia sa qai toka qo Vanua Levu, e, me qai dua qai vakadodonutaka. Io. Io. Donu. Vinaka. Ota Vanua Dina sa tiko rawa i liu. Io. E sega ni dua na calati Vanua Dina. Io, Vanua Dina, o, sa qai. Ka dina, ka dina. True land, true land. True place. Rawa ni da cala kece, donu ga Vanua Dina. Donu. E? Vinaka, vinaka vakalevu. Ena vakarorogo tiko mai o Merana Mila na yakavi nikua. Io. Io, marama ni Vanua Dina. Vinaka, vinaka vakalevu. Io. Da gole sara yani qo, na nomu qo. Io, na ikatini ni tikina, na tikina vakaturaga o Verata. E walu na kena koro, na tikina vakaturaga oqo, na kedratou icavuti, vakavanua na vua na gone turaga, na isa, nokonoko, na turaga, na ratu. Wili kina na veikorokoro oqo, o Ucunivanua, na kena koro turaga, na Loto, na Ivuruvuru, na Vunimono, Sawa, Kumi, na Igani, Uluiloli. Isa. Walu na koro. Ke varogo tiko qo o Losalini. Na ita e donu beka, e donu beka ya. Ko na ratou na walu na koro, e? Ia, nona koro. Isa, toka sara ga i loma naba ono toka o Kumi. O Kumi. Ia. Ia. Kevaka e yali o Kumi, dua na tamani vala levu sa na varau caka. Sa dina, ka mada Doctor T, na marama qo. Vinaka vakalevu Lo. Na mataqali ni Kumi qo, ko e veivakavulici tiko mai vei na kedratou border, Kazakhstan vata kei Mongolia vata kei Rusia, se cava? Donu vinaka. Sa dina. Ia. E cea o ira na marama ni, na kena turaga ni Tailevu. Na veivanua kece ga era gu mera sasaga, e? Ia. Ia. Ka dina sa, ko na qai lesu mai qo sa na vosa mai vaRusia. Sa dina. Ia. Io, ko sa bau tobotobo toka mada ga na vosa vakaMongolia. Vinaka vakalevu naita, totoka. Marama vuku. Cava ka dratou veivakavulici koronivuli na vosa vakaMongolia ga. Ia. Sa dina. E totoka vakaoti. O ratou sa mai talanoa oti na qasenivuli i ke na vula o cei Lavo. O ratou sa mai. Yabaki sa oti. Ia, yabaki sa oti. Ia. Vinaka vakalevu. Na tikina tarava o Namalata, e volai tiko qo na 11 na koro, kena imatai ni koro sara ga o Matacaucau. Koya vakabula sara tiko yani kina i Matacaucau, nodratou icavuti, Waimaro Levulevu, ki vua na turaga na Ratu. Sa dina. Na koro, kena imatai sara ga Matacaucau, Matacula, o Nailega, Nakorovou, Veinuqa, Naitutu, Navunisole, Nakalawaca, o Delasui. E kerea ni dua vakadodonutaka beka mai, ni a volai tiko vakarua o Delasui. Donu. Losalini Batikota, e qai rawa ni tukuna mai, e dodonu me dua se rua. O Nayawasara vata kei Davetalevu. Koya na 11 na koro keitou wilika nikua, e? Sa dina. Totoka, e? Vinaka vakalevu Namalata. Io. Vinaka. Na ika-12 ni tikina o Tai. Na tikina o Tai e tolu na koro eratou tiko kina, me vaka e veilevu vei keda era kila. Na kedratou icavuti vakaturaga. Vakaturaga saka vua na turaga na Roko Tui Tai. Totoka. Sa dina. Tolu na koro Dravuni, Naisaumua, vata kei na koro Naisakiusa Bulu Cokocoko, eda kila beka o Naiborebore. Isa. Ia. Siro sobu i Naiborebore. Siro mai o Salote. Vakadua. Isa, o Nailevu Salote. Da qai vakasamataka, totoka na lagasere, e cavuti kina yaca ni vanua Lavo. Io, ni cavuti na koro qo, na ka ga na totolo mai vei keda na sere, ni ra cavuti tiko na isere nei na wekadatou mataqali o Sakiusa. Ia. Bulu Cokocoko na sere kei Naiborebore. Isa. Siro mai o Salote. Siro mai o Salote. Siro donu i Naiborebore. Ko tamai na qita. Koa. Koya na qai tini vakacava. Totoka. Io, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na koro Dravuni, na koro nei Losalini Bola. Sa dina. Dravisau. Au qai vakasamataka, Doctor Isu, na vaka dau qo Sakiusa Bulu Cokocoko e dua dau vakamarautaki Viti. Isa, ena veivakarasai, dua na gauna balavu. Sakiusa Bulu. Iko kila ni solia vei koya na Ranadi mai Toga. Se na Tui Toga, na nona honorary passport me citizens mai Toga o koya. Na veigauna kece e solevutaka kina o koya na nona sogo beka ni siga ni sucu, ena dau vuka o koya i Toga. Sa dina. Me lai vakalasalasa vua na Ranadi se na Tui Toga. Vakadua. Na wekada o Sakiusa. Isa. Ia. Mai vakaoti sara o koya i Hawaii, i Oahu. Io. Mai vakalasalasa tu o koya vakameqalevu ya ena siti rogo levu o Honolulu. Dua na domo sa rogo kamica dina, e? Dina sara. Dua tale ga qo da kilai tani kina o Tailevu na domo, na taledi, e? Dina sara. Taledi ni vola sere, taledi ni laga sere. Rua tale ga qo rau kilai tani toka. O na vovasivi o Sakiusa Bulu Cokocoko. Na koro tarava Lavo? Vinaka, na koro, na tikina vosota. Na tikina o Vugalei, e vitu na koro e tiko kina, na kedratou icavuti vakaturaga, vakaturaga saka vua na Vuni Salevu, na turaga na Tui Vugalei. Matai sara ga ni kena koro vakaturaga o Natobu ni Qio, Namulomulo, Nadaro, na koro o Sote, na koro o Visa, Savu, vata kei na koro o Naimasimasi. Isa, totoka vakaoti. Au vakabula sara tiko yani i na koro mai Namisimasi. Bula vinaka vei kemudou kece na marama, na ita, ena koro tale ga o Natobuniqio. Ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka. Na ika14 ni tikina, o Taivugalei, e va tiko na kena koro, kena imatai sara ga na koro Natuva, na kena icavuti, oyo Natuva Burerua. Natuva Burerua, ki vua na turaga na Vunivalu. Se kena icavucavuti beka qo, e? Burerua. Kena ikarua ni koro Namena, kena ikatolu Vatukarasa, kena ikava o Tonia. O, sa dina, Tonia, Tonia, vuli tiko Taivugalei. Totoka, e? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Taivugalei. Isa, ni bula mai Natuva, dou bula mai Namena, Vatukarasa, vata kei Tonia. Sa oti o Tai, sa qai Taivugalei. Ia. Sa da qai toso qai Sawakasa. Sawakasa. Kalima ni tikina, na yasana vakaturaga o Tailevu. 15. O 15, ni vosota, e ono na kena koro, na tikina Sawakasa. Na kena toi cavuti vakaturaga, vakaturaga saka vua na Dere i Valu, na turaga na Ratu. Sa dina. Rau sara ga na mata ni rua na koro, Sawakasa naba dua, vata kei Sawakasa naba rua. Io, au via vinakata sara tiko mo taroga vei kemuni na varogo tiko mai. Se cava e rua kina. E rua kina o Sawakasa naba dua, Sawakasa naba rua. E vaka e ka vou vei au, e? Rawa ni o ni vakadodonutaka mai ya? Ia, rawa, dua na koro vakadodonutaka tiko mai qo Losleni Batitako vata kei Mrs Kana ena bogi, na koro Nameka. Io. Oi. E, sa balebale, sega ni Namena, Nameka. Nameka. Io, vinaka vakalevu. Vinaka. Na veivakadodonutaki, o na wilika tale mada, e? Oi, sega, o Taivugalei, e? E, Taivugalei va na koro, Natuva, sega ni o Namena, o Nameka, o Vatukarasa vata kei Tonia. Vinaka vakalevu. Vinaka. Io. Sa qai Sawakasa ko sa wili ya. Sawakasa naba dua kei Sawakasa naba rua. Kena toi cavuti vakaturaga. Vakaturaga saka ena Dere i Valu, na turaga na Ratu. O Sawakasa naba dua, Sawakasa naba rua, Burerua, Dakuinuku, Lodoni, vata kei Vorovoro. Sa dina. Totoka. Na tikina o Sawakasa. Ko na tikina o Namena. Sa qai o Namena qo, e? Ia. Ko e liu ya o Nameka. Vinaka, vinaka vakalevu. Na imatai ni koro, e ciwa na koro. Matai o Nabure ni Valu. Na kena icavuti vakaturaga i Nawainovo, na Tui Wainovo. Karua ni koro Nananu, katolu o Burelevu, kava o Lawaki, kalima o Qoma, kaono o Qelekuro, kavitu o Nabualau, kava o Delaikuku, kaciwa o Nadranu. E donu beka ya? Ya na ciwa na koro ena tikina o Namena. Sa qai donu beka ya, e? Ko na iliu ya o Nameka. Dina. Naka. Naka. Naka na veivakadodonutaki tiko mai vei ira na wekada. Na tikina o Dawasabu. Io, na tikina o Dawasabu e ciwa na koro. Na kedratou icavuti vakaturaga. Vakaturaga saka i Dawasabu vua na turaga na Ratu. Se meu kaya beka, vakaturaga saka vua na, io. Dawasabu vua na turaga na Ratu, e? O Nadriti, o ni vosota, Driti. Driti. Delakado, Luvu na Vuaka, Nataleira, Silana, Nasinu, Nabualau, Delasui, Nataradave. Io, e dodonu me o Nataradave se o Natadra? Era na qai vakadodonutaka. E dua beka o vakadodonutaka beka mai. O Natara se o Natadra? Natadradave, e? O kila rairai beka o Natadra. Mrs Lo Batikota, ke rawa ni vakadodonutaka beka mai na ita, e? O kila ni o dodonu beka o Natadra. E lavo, e? Ia. Vinaka. Ke qori ni o vakadodonutaka mai, qo vola toka mai ra, vinaka. Na ka 18 ni tikina o Naloto, e tolu na kena koro, matai o Naivicula, karua Naveicovatu, kava, o, katolu o Nasau. Naivicula, Naveicovatu, vata kei Nasau. Dua na wekada e cavuta mai qo vakacava na tikina o Namara. Me ratou qai sarava ga na replay. Ia, qai vakabauta ni sa cavuta oti na tikina o Namara. Ia. Na vakalevu, na ka 19 na tikina, na yasana vakaturaga o Tailevu, o Wailotua. O Wailotua e va ga na kena koro, na kedratou icavuti vakaturaga, vakaturaga saka i Wailevu, vua na turaga na Tui Wailevu. O, Delasui e wili na Malata. Oi. Okay, vosota. Io, vosota, io, lako. Io, na kedratou icavuti ya na tikina o Weletua, vakaturaga saka vua na i Wailevu, na turaga na Tui Wailevu, e? Vua na gone turaga na Tui Wailevu. E rua na koro e rau cavuti tiko qo, Weletua naba dua kei na Weletua naba rua, io ka dina. Weletua naba dua, Weletua naba rua, dodonu me va na koro na tikina qo, Doctor T. Sa qai kena katolu o Malabe, na Tokalau, sega, donu vinaka, e va ga na koro. O rau na Weletua naba dua, naba rua, Malabe vata kei na Tokalau. Io, na Labe? Io, Malabe. Ma? Io, Malabe, dodonu me kena, sega ni na Labe. Io, okay. O Malabe. Sa lesu mai na koro, na koro Malabe. Da lako e toka ga voleka na macawa ni sa. Ka 20 tikina o Nasautoka, e rua na kena koro, kena imatai o Nasautoka, ka na kena ikarua o Nabouva, na nodratou icavuti vakaturaga, vakaturaga ki vua na turaga Sau na Vunivalu. Sa dina. Ka 21 ni tikina o Nayavu, e ono na koro na tikina qo. Mata ni koro Nayavu, Naqia, Naseibitu, Namoka, Naveiveiwali, Natuvatuvavatu. Dina. Kedratou icavuti vakaturaga, vakaturaga saka e vua na Bau, na Toko ni Tui Bau. Wow. Turaga saka vua na Bau, na Toko ni Tui Bau. Kena icavucavuti sara ga. Kena icavucavuti. Wow, vinaka, vinaka vakalevu. Io, totoka, e? Vei kemuni na sema tiko, Mrs Siva Kanai Nabogi, ni o ni marama ni Wainibuka, au kila ni na kila vinaka o koya na veikorokoro kece ya, e? Dina sara. Io, totoka, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Na kena ika-22 ni tikina o Nailega. E lima na kena koro, na kena imatai o Naibita, karua o Nailega, katolu o Wailevu, kava o Nabulini, kena ikalima o Manu. Ratou na border kei Ra. Sa dina. Oi, kena icavuti vakaturaga, vakaturaga ena duadua ki vua na turaga na Vunivalu. Rogorogo vinaka dina, e? Toka dina. Io. Ni da qai raica na yaca ni vanua, qai tiko vata na kedra icavuti. Au ka tale ga au raica, Lavo, na nodra icavuti e semata na veiwekani. Dina sara ga. Io, rogorogo vinaka dina. Io. Na cava mada o nomuni rai, Doctor T, na nomu raica toka na veitalanoa na bogi nikua baleta na veikorokoro, na veitikina qo na yasana vakaturaga. Io, e vakaraitaki sara ga qo na yaca mada ga ni vanua, au dau taleitaka vakalevu na neirau dau veitalanoa vakalevu kei Paula Qereti, e? Na bibi ni yaca ni vanua, na place names. Baleta na nodra veitosotaki na qase, me vaka sa da dau veitalanoataka tiko na ivatavata qo, e? Na nodra toso tiko na qase, era kauta tiko na yaca ni vanua, e? Era kauta tiko na yaca ni vanua, era kauta tale tiko ga na veiwekani. Koya au taleitaka sara vakalevu na noqu vakawilika toka na yaca ni vanua, na veicavuti e wasei tiko mai. Vinaka vakalevu Losalini Batikota na soli tukutuku tiko mai me baleta na nomudou yasana mai Tailevu. Levu sara na ka eda mai vulica ena veitalanoa nikua. Keirau vaka sa tukuni yani ya, keirau kere veivosoti tiko yani kevaka keirau cavuta cala e so na yaca ni koro. E dua oqo sa vakamacalataka mai na koro Vanua Levu, e tiko sara ga na nodrau border o Tailevu vata kei Rewa. O koya vaka me wili tale tiko i Rewa. Koya na vuna vaka ratou kida kina mai Tailevu ni na koro Vanua Levu e tiko. Sa dina. Io, e tiko. Vinaka vakalevu Clau Grace. Io. O Grace e wasea tiko mai na kena italanoa. Io. Rawa ni wilika mada mai na ka e vola tiko Grace. Okay. Vinaka vakalevu Grace. Io, toka ga vavoleka ga i ra. Io. Io, vakavinavinaka sara tiko vei kemuni na sema tiko mai ena vuku ni nomuni wasea tiko mai na itukutuku, e? Io. Vakauasivi me baleta na koro ya o Vanua Levu. Io, baleta Vanua Levu e tiko. Ia, kaya tiko mai o Grace. Tukuna tiko o koya qo, e dina taucoko, e tiko na kavitu ni koro ena tokatoka, e tokatoka na koro o Vanua Levu. Na koro o Vanua Levu e tiko ena yasayasa vakaRewa. E tiko ena border. Sa. Rewa kei Tailevu, e? Dina. Ena tadrua ni koro ko Burebasaga kei Nabalili. Rewa Landing. Sa dina. Oi, raica. Na koro Vanua Levu, e? Da raica dua tale ga na koro Vanua Levu, tiko tale ga mai Ra. Io. E? Koya wilika ya mai na mapi liu na yasana o Ra. Io. Totoka, e? Io, tiko mada ga na yanuyanu o Vanua Levu, ia oqo e rua na koro, dua mai Ra, e dua oqo mai Tailevu, ia e wili tiko i Rewa. E levu na ka mai vuli. Vinaka vakalevu Grace, na wasea mai na itukutuku ya, e, totoka. Dua na vinaka, ia. Vinaka, vinaka vakalevu. Kere veivosoti saka tiko yani, vakatulou saka tiko yani ena veidela ni yavu tabu o ni keirau cavuta tiko na yakavi nikua. Kevaka rogorogo sakasaka, keirau kerea na nomuni veivosoti. Kevaka e so na yaca ni koro e sega ni cavuti, keirau kere veivosoti tale ga. Dua na koro da vuli vata kece tiko, e? Dua tale qo na koro, Doctor T, e ka dina ni da cabe yani sa me sivi na bucabuca i Korovou me da lako yani. Eda lai cabe dela na toko dela sui, toko e cake, dua na koro Dakuivuna. Ia, vakamacalataka tiko mai qo o Misa Siva Kane na bogi na koro Dakuivuna. E wili o koya ena tikina Wailevu. Sa dina. Ia. Tikina Wailevu. Ia. E tiko tale ga kina, vakabauta dua na primary school beka e Dakuivuna. Dakuivuna Primary School. Kevaka e dua beka na vakadodonutaki au. Ni da sa biuta na bucabuca ya, me da sa lai cabe laki cake, toka vaqo dua na koro dela sui, lako na basa gaunisala. Sa qai lako cake na gaunisala i cake, toka kina na koro Delaivuna, e. Kila dua na vanua ni sarasara, vanua ni vakavakacegu, dua na tobu dau tiko vaqo. Oi. Vinaka. Io, sa donu. Isa, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, e, na noda mai veikilai ena veitalanoa nikua, na noda gade tiko ena veitikina, vaka tale ga kina na veikorokoro ena yasana o Tailevu. Dua na tamani wiliwili levu, Lavo. Io, io, dua na ka au raica tiko, saga mo soqona kece na levu ni koro me rawa ni laurai na kedratou wiliwili. Io. Io, na vica mada ga na yasana daru raica tiko o Naitasiri. E vica, 90 vakacaca na koro. Io. Vei ira na taro tiko beka mai, e baleti na isema mai Vanua Levu, e, io. Au na qai tarogi Vola Qereti. E, na qai gole mai o Tako Voula, o Vuniwai Voula na Siga Tabu mai qo. Io. Kevaka e tiko so na nomuni taro me baleti Tailevu, so beka na nomuni taro beka na veiwekani makawa se na yaca beka ni veika vaya, rawa ni o ni qai taroga mai na nomuni taro, mo na qai vakadewataka vei ratou Voula na macawa ka tu mai, e? Io. Io. Isa, dua na wekada sa cavuta mai qo, io, ka dina, Dakuivuna, Dakuivuna Village School. Oi. E, delana, e? Donu, donu. Sa dina. Oi, na kila vinaka o Kulani. O Kulani vakabula tiko, bula Kulani. E, sa bula mai Igiladi. Io. Io, ni o koya gone marama ni Vugalei. Sa dina. E vasu, vasu Vugalei. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, ia, keirau nanuma tale ga me keirau wasea tale ga yani eso na ka e kilai tani kina o Tailevu ena vuku ni kakana. Donu. E, vakavinavinaka sara vakalevu vei Miss Batikota na marama ni Kumi qo, ena nona veiwasei tiko mai ena vuku ni ka eda kilai tani kina, e. Na rawa ni cavuta mada mai so qo na bila ni Naila. Io. E, da dau kila na gauna makawa e tu na nodra madrai, e? Na madrai makawa, da kila na madrai, e, koya na kena yacana beka vakaperitania na fermented, e? Dina sara. Fermentation. Dina sara. Ia ra dau tukuna na vuniwai na ka e fermentaki se koya vaya, e? Me vakayagataki na yabia kei na veika vaya, e yaga ena yago. E levu na ka e tu i lomaloma. Io. E, me ra, sa ratou beka me ratou bulabula tu na turaga ni kena marama ni Naila. Au vakasamataka na, e, na bila ni Naila. Na wekadra na kolega mai Conua, o Tomasi Bosalawa, e tiko qo mai mainland e Amerika. E vakamacalataka mai o koya na nodra vakadidike na vuniwai, dietitian, baleta na ka e dau fermentation, e? Io. Io, na ka e dau, da kaya beka e toni vaka me bulagi wai vaka na bila. Qori. E tiko na ka e yaga kina ena yagoda, e? Tou vakasamataka tale ga levu na ira na wekada ena yatu Pasifika. Era dau cakava na ika me bona. Qori. Me qai laukana. Baleta ni lako mai kina eso na ulo, eda kaya beka. E yaga ena yagoda, e? Me vaka tale me itataqomaki ena yagoda, e? Dina sara. Na ka e dau, io. Na bila ni Naila gona, se cava o vinakata mo, io, mo vakamacalataka, io, Doctor T. Tiko na bila, da dau kila ni na eratou kilai tani kina, ka dua tale ga ya na qari vatu ni Namara, na libu ni Wainibuka. Libu ni Wainibuka, io. Io. Io, na rourou, e? E, io, vinaka vakalevu. Vaka tale ga kina na dua qo na kakana na qa ni vivili mai vei iratou na wekadatou mai Verata. E wasea tiko mai o Losalini Batikota na yacana beka na tuasa. Na tuasa ni Verata, e? E vaka na qa ni vivili, e vaka na kai koso, e levu, e ka lelevu cake. Sa dina. E? Vinaka, vinaka vakalevu, Miss Batikota, na noqu mai levu tale na ka mai vulica vei kemuni. Io. Au sa nanuma tale ga meu sa qali tale ga ni vei kemudou mai Kumi. Oi, sa dina. But e katoa toka nomudou baravi. Vakacava Lavo? Sa qali yarayara o iko. Io, ni sa katoa na nodratou baravi, au sa bole mate kina. Donu, donu. Rawa ni qali tale ga vei ratou. Okay, toka tale ga qo na kai ni Nakini, ko ni guilecava? Ia. Ia. O question mark toka o kai mai Nakini, baleta o Nakini o ratou wili Naita Siri. O cei? O Nakini. Ia, sa tukuna ga mai o Naita Losalini. Sa wili mada ga e Tailevu. Ia. Ni kana vinaka qai dau matua, qai wadrega na kai mai Nakini. Kai ni Nakini, ratou mai volivoli tiko, volitaki tiko na yasana Tailevu. Ka dina. Sa na wili Tailevu. Io, rogorogo vinaka na bila ni Naila, na kai ni Nakini, tu wasa ni Verata, na qari vatu ni Namara. Ka dina. Vata kei na lebu ni Wainibuka. Raica. Sa rauta me drokadroka tu o Miss Iva kana ena bogi. O, io. E? Io. E veigauna keda raici koya, siga vata kei na bogi, e drokadroka tu ga. E dodonu me drokadroka. Io, sega ni veisau na kena rairai. Baleta na Wainifaya, nona lako tu mai ya, lako vata kece mai na bitu, na lebu, ka kece. Drokadroka, e? Dau tukuna mai na kori Miss Iva kana ena bogi na bote. Io, na bote se na rourou, e? Totoka. Io, vei ratou mai Wainibuka, special na yaca ya. Na lebu. Vakadua, e? Se cava, na lalabe ni malabe. Dina. Lalabe, na lebu. Ia. Ia, dina sara ga. Totoka dina, e, ni da raica. Kevaka tiko tale so na kakana o ni kila, rawa ni o ni vola tale ga mai, qai wilika ga mai Lavo, kevaka e so sa ra vola mai. Na veikakana e so, e? Era dau kila toka. Na veitalanoa gona ni ka e tukuni tiko mai ko na kena caka me na fermentation, cavuta tiko mai qo, dua na wekada qo, MB. Ka koya na probiotic, na friendly bacteria, na bila, na kota vata kei na taroro. Raica? Ia. Sa dina. E yaga ni yagoda. Vinaka vakalevu MB, na nomuni vakamacala scientifically, e. Era na vuniwai ni kakana, e. O Make, e cavuta tale tiko ga mai o koya na soro ni namata. Soro ni namata. Oi, sa dina, raica. Ke levu tale na ka o ni kila na veikakana e so, e kilai tani kina ena so na vanua me Tailevu, rawa ni o ni vola tale ga mai meda vulica vata, e? Io. Totoka sara. Vakavuna na lali ni keta na veitalanoa qo. O, na. E? Na qari ni matacaucau. Sa dina. Sa dina. O, raica. Totoka, totoka. E, volai toka qo. E, kai ni Waimalua. Isa. Kai ni Nakini. E, ia, vola toka mai qo ko Bill. E, ladalada ni sa matua. Sa dina. Oi, raica. Dua na mataqali kaina, e? Au, totoka, raica. Levu sara ga na ka da vulica. Sa dina, Walitia, Radini Talatala Mudu mai Wellington, vakabula sara tiko yani, dou bula, dou bula vinaka, totoka, e? Ni taki drau bulabula vinaka tiko mai na koro turaga. Dou bula vinaka. Da na gade sara qo i matacaucau, vei kemuni na sema tiko mai, vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara na nomuni sema tiko mai ena noda veitalanoa tiko ena vuku ni vanua totoka oqo. Na yasana vakaturaga o Tailevu, e. Da sa cavuta mai na kena veitikina makawa, da cavuta tale ga na kena veikoro. Koro. E, kena veikoro. Kena cavuti vakaturaga. Ia. Au kila na macawa mai qo se na macawa ni muri, me vaka cavuta toka, da na qai veitalanoataka na italanoa ni valu mai Nakelo. Dua na ivalu katakata, e? Ia, vakayacori kina, e levu ra vakavola, ra vakavola na wekada na vulagi era mai vola tukutukutaki Viti. Keirau nanuma me talanoataki mada ya na ivalu ya, valu vakairogorogo. Ia. Me vaka ga na veitalanoa ya vakayacori mai na yasana vakaturaga o Tailevu, Matailobau. Ia, o ratou na wekada tu ya na Siko, na Taubale. Sa. Ia, na Tabutale, ni vosota. Qo na veitalanoataki mada ya na ivalu ni tikina vakaturaga o Nakelo, e? Io, valu, io, valu mai Nakelo. Io, levu toka na ivalu, e? Nakelo o. Io. Ni qai laurai ke vei tale so me na qai talanoataki yani, e? Io. Vakavinavinaka tale tiko ga qo vei Jone Bati Wale. Na kena cavuti tiko mai qo e vica ra cavu sausau tiko na yasana o Tailevu. Tailevu, e? Vinaka, qai kau mai dua na kena ilavelave ya. Io. Vei mataqali qori me qai mai wiliki na macawa mai qo. Io. Me vaka na yasana o Tailevu, na yasana vakairogorogo ena yasana o Viti, ena veika vinaka. Ena veika eda na raica na yasana e vinaka ena noda toso kei na noda sasaga, kei na noda igu, me vaka eda sa cavuta ya na koro o Draubuta, ena tikina o cei o, tikina o Tokatoka. E, na koro Draubuta, na matai ni vuniwai ni vuku vaka PhD. Na wekada ya ni sa mai leqa kina sa qai mai tabaki na nona ivola. Mai na University mai Okaladi, e? University mai Okaladi, qai soli vei koya na nona koro ni vuku, na wekada o Rusiate, Doctor Rusiate, na yaca Kalou. E vakairogorogotaki Viti me matai ni wekada turaga me taura na icocovi se na ikoro cecere e lako mai na yasana vakaturaga o Tailevu, e? Ia, meda vakacavara ga na noda veitalanoa nikua me vaka eda Da sa veitalanoataka tiko na kena totoka na veika e kakana e kilai kina na vanua vakaturaga o Tailevu, na soro ni Namata, na qari ni Matacaucau, na bila ni Naila, kai ni Nakini, tuasa ni Verata, qari vatu ni Namara, kei na lebu ni wekadratou vakaturaga mai Wainibuka. Ia, dua na tukutuku ga tu tiko oqo, Jone Batiwale, o Sekusa Bulicokocoko, o koya mai na Korolevu, Namara, Tailevu. Isa dina. Ia. Isa. Ko lai lagata ga ko na sere kena iboroboro. Totoka dina. Ia. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu naita. Na Korolevu Namara, e turaga Namara. Ia. Sa dina. Io, Namara levu sara tiko ga na, io, ratou na Bakalevu, e? Io. Ratou mai Namara. Qai veitalanoataki. Io. Na macawa mai qo, Doctor T. Dina sara. O ira na turaga vakairogorogo ena yasana vakaturaga o Tailevu, e? Io. Sa tiko tale ga eso na nodatou ra vulagi. Io. E sa ra sureti tiko me ra lako mai. Donu. Ke lo sa marau sara tiko vakalevu. Era na mai veiwaseitaka tiko, sa tukuni tiko ya na tabana ni tiko bulabula, na tabana ni vuli, na tabana ni veivakatorocaketaki, tabana tale ga ni nodra wasei so na itavi ra qarava tiko na marama. E, so women's development. O ira na ka ni gender and development, e? O ira na noda marama ena noda veikorokoro. Na nodra veivuke tale ga ira na veivakatorocaketaki, e? Na tabana ni cakacaka ni liga, tabana ni tiko bulabula. Na veika kece vaya, era na mai vakaitavi tale ga kina na vica na marama. Sa tiko ga na yacadra, keitou marau sara tiko vakalevu. Ni na vula oqo, na vula i doi, ena levu na ka eda na mai vulica. Dua tale ga na ka ya vei kemuni na itubutubu, o ira na gone era tiko voli e vale na vula kece oqo. Au sa na dau biuta tiko yani ena loma ni yadua na siga, dua na vosavosa vakaviti. Au kerekere tiko ga vei kemuni na itubutubu, mo ni qai wilika ga vata kei ira na luvemuni. Ia, kevaka e dua na ka era vinakata me ra droinitaka, me na nodra vulica mai vei na vosavosa vakaviti. E tolu sa biu yani, matai na sa vinaka vakaniu, lutu na niu, lutu ki vuna. Sa biu tiko na kena itukutuku, na itukutuku makawa. Ia, kevaka e so vei ira na luvemuni se makubumuni era vinakata me ra cakava mai dua na kena video, se ra vinakata me ra vakoto mai so na italanoa, se ra serekali, se ra vola mai so na kena, se ra droini, rawa ni ra vakoto mai vei au. Au na qai biuta cake ena noqu YouTube channel, au na biuta cake tale ga vei na noqu Instagram vata kei na noqu Facebook page. Vinaka, Doctor. Kevaka me ra vinakata me ra vakaitavi mai loma. Ia, vinaka gona ni sa toso gona na sereki ni vuli mai Viti. Na vuku ni tauvimate qo na, mate qo na COVID, me yacova na ika-24 ni siga ni vula o Me. Kena ibalebale sa vo tale qo rua na macawa vakacaca na nodra vakacagicagi tiko na luveda. Ia. Ena veivuke, ena veisemati tiko na ivatavata qo. Na vuku ni nodra vuli ka na luveda. Vata kei ira tale ga na qasenivuli, vakabauta era cakacaka vakaukauwa, me sasaiva ka na bogi kei kemuni kece na qasenivuli ni yasana vakaturaga ni vanua qo Tailevu. Dina. Na nomuni vakacegu, ni vakacegu sara ga vakavinaka. Na ivatavata qo ni na vakayagataka vakalevu me vukea na nodra vuli na luveda. Io. So tale ga na wekada era caka bisinisi ena yasana vakaturaga o Tailevu. Era na mai vakatarogi tale ga. Dina. Na nodra gugumatua me rawa ni da vuli kece kina na ra, da rawa ni vakayacora. Me da vakatorocaketaki keda na kawa iTaukei, e? Dina sara ga, e? Vinaka. Qo na vatavata ni veiwasei, vatavata ni veilomani. Keirau sa na vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara e siga nikua. Ena qai toso tiko ga na noda veitalanoa, noda veiwasei ena macawa ka tu mai, e? Siga Tabu, ena dua na lako mai na 3 na kaloko, dua na 5, vata kei na 7 na kaloko na gole mai kina o Vaula Qerei. Vinaka vakalevu sara Lasalini Batikota mai Mongolia. Na nomuni veiwasei tiko mai, Jone Batiwale, Nanise Tabuwaiwai, vinaka vakalevu na sema mai. Bula vinaka Nanise Tavale, vinaka vakalevu na sema tiko mai, dou bula mai Matacaucau. Seta na sili vata, drau bula kemudrau. Vinaka na dau sema tu mai na veigauna taucoko. Isa. Vinaka vakalevu. Bula vinaka na Nalutu. Sema tiko beka mai Verata. Vakabula sara tiko yani. Vei iko na Nalutu, na Natokasa, na Naliti. Dou bula, dou bula vinaka. Isa. Vinaka, vinaka na sema tiko mai. Nuitaka ni taleitaka na veitalanoa. Vinaka Momo Leoni Dobui. Vinaka vakalevu, dou bula mai Vatukoula. Loloma sara tu vakalevu vei kemudou. Isa, vinaka na sema mai. Vinaka vakalevu. Totoka. Na qai se sota na macawa ka tu mai. Vinaka vakalevu Miss Eva. Sa rogo vinaka na sere. Tiko vata kei na caucau ni delai na kulakula. Naka. Naka Keti Qereqere Tabua. Ula na Kauvadra, vinaka. Lusiana Waqa, vinaka na sema mai. Mawi Donu, naka. Naka Kobe Junior. Naka Tele, Lavinia Qalo. Isa. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na noda gade tiko ena yasana vakaturaga o Tailevu. Au nuitaka ni o ni taleitaka na veitalanoa nikua. Da veiwaseitaka tiko eso na veika e kilai tani kina na yasana o Tailevu. Qo sa qai kena itekitekivu ga ena Siga Tabu ka tu mai, ena qai tomani tale tiko yani eso tale na ka eda mai wasea ena veika e kilai tani kina na vanua totoka oqo. Ena noda vulagi tale ga o Vuniwai Paula Qele. Io, 7 na kaloko, e, 7. Io, ena vosa vakaBau. Vosa vakaBau, e, kevaka e tiko so na nomuni taro, so beka na ka o ni lomatarotarotaka tiko beka ena vuku ni so na ka me baleta so na vosa eso, sega ni kena ibalebale ni vosa ga na yasana o Tailevu, ke tiko tale so tale na vosa e veiwekani, ena vosa beka vaka, cava beka, vosa vakaNaitasiri, e? Se vosa beka vakaRa, se so tale na veika vaya, ni qai taro mai. Ko dou vinakata o koya me dou vakaura yani vua na taro, me qai gole mai na Siga Tabu sa tiko vua na kena isau. Sa vakamacala ga. O rogoca tale ga vei Paula na nona marautaka na me mai talanoataka o koya na vosa vakaTailevu, e. Baleta ni sega ni dua ga na, me vaka ga da raica tiko mai na yasana Natasiri, o Ra. E tu na kena veivosa na veitikina, e. Dina sara. Era matautaka ga na nodra vosa ena vanua era sema kina, e. Dina. E vakarautaka na nodra veitalanoa. Vakarautaka, ia. Ia. Koya eda nanama kina na macawa mai qo. Qai vaka tale ga ni na vanua o Viwa, era mai vakayagataki na kena mai vakadewataki na iVola Tabu, e. Donu. Nodra cabe mai na vulagi. Io. Eda na veitalanoataka tiko ga na siga, na macawa ka tu mai. Donu vinaka. Na nodra cabe mai na vulagi na 18,000, e. Vinaka vakalevu sara vei keda na wekada, na yasana vakaturaga o Tailevu, kemudou na noqu mataqali. Io. Vinaka vakalevu sara, ni vakacegu toka mada. Vinaka vakalevu, ni moce. Vinaka.